Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua boleh ngaku Sima Tawil. Tu berita keterubah. Saup orang indu bukai semina besai reti ba sektor kereja perintah tang mega ba gerempung ukai dikuasa perintah NGO. Sapit Menteri Orang Gawa Imigresen enggau Matau Projek Datuk Gerawat Gala madah ketegal nya perintah udah netapka 30% penuduk besai ba sektor perintah enggi orang indu. Ku iya, orang indu ngembuan pengelandik ba pengawa ekonomi enggau belajar sereta ulih besemekih enggau sida ke lelaki. Iya bejaku munyi nya maya bejadika Serakup Indu Dayak Sarawak, SIDS, Parti Rumah Entika Sungai Pujut A empai lama tu tadi. Iya mega madah polisi perintah Sarawak netapka abis nadai 30% penuduk nya enggi raban indu baikka ba sektor perintah tauka peribit. Ku iya tu terang mandangka perintah Sarawak nyaga sereta ngemeratka pengelantang orang indu menua tu. Ba program bukai, Datuk Gerawat nyuaka geran Projek Mit Menua Pesisir MRP RM650,000 ngagai 28 Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK enggau gerempung di Pujuk Lubok Nibong ba Palan Servis Kunsil Nengeri Dun Mulu kena Hari Enam tu tadi. Iya enggau nya ngarapka sida ulih ngena bantu nya enggau manah ngambi pulai ke pemaik ngagai semua. Ku iya, tiap bengkah agih nya nitihka pematut peminta ari rayat baka dikena bebelika ramu rumah tauka guna ke bukai. Nambahka jaku iya, Datuk Gerawat madah, Perintah Sarawak semampai mentas sereta beratika penanggul ke bisi nuntung rayat di menua pesisir nyengkaum nyaup ngentak rumah panjai baru. Kelimpah ari nya, ba pengerami nya, iya mega bisi nerima 136 iti pom nyadi kaban Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB, ke baru bagi pampang Mulu ari Kaunsilor Yanti Nyanggau. Maya nya, iya madahka PBB semampai deka nerima kaban baru enda ngira maya alai mensia mayuh bela tau ngambi pom nyadi kaban parti nya ba palan servis Dun Mulu baikka ba pasar Marudi tauka di Miri. Berita ke serak tu, Institut Keusahawanan Negara INSKEN besaup enggau Opis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh Sarawak, JKMS, udah ngatur Kos Asas Keusahanan Siri 3 2022 kena 12 ngagai 14 Ogos 2022 di Kuching. Kus nya bela digulu Opis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh, PKMB, sitak Kuching, Serian Sri Aman enggau Semerahan. Menteri Pemansang Raban Endu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Mensia Mayuh, Dato Sri Fatimah Abdullah madah INSKEN chakah lalu semampai deka nyaup nyediaka belanja dikena ngatur kus bekaul. Iya madah tu besai reti ngagai JKMS lalu ngarapka kerejasama nya ulih ditan dikena bejadika tuju kerejasama nya. Ku iya, INSKEN ke udah mujur ngatur kus pengawa dagang di menua tu semampai dikandal meri latih ke engkeman sereta nempa mayuh orang dagang ke mujur di Sarawak baka di Semenanjung Malaysia. Iya bejaku munyi nya maya pengerami nutup kus nya kena Hari Minggu tu tadi. Kelimpah ari nya, Dato Sri Fatimah mega madah Perintah Sarawak semampai meri bantu enggau servis ngagai orang dagang mikro ti bela meri penatai ngagai negeri tu. Agi nampung isi berita, Opis Pemadah Malaysia Sarawak udah milih Simunjan nyadi sebagi ari menua alai raban Konvoi Kembara Merdeka Keluarga Malaysia, KMKM, 2022 ngetu. Program nya dipenyadi Kaban Kunsil Negeri Simunjan Aula Dris di Dewan Mesra Simunjan ari minggu tu tadi. Bejaku maya program nya, Aula madah Konvoi KMKM 2022 keterubah iya diatur udah ke diketu nyau ka tiga taun ketegal pandemik Covid 19. Iya madah, program nya sebagi ari pengeransing nempa ulah angkun ke menua ke rakyat enda ngira tikas umur. Oleh itu, saya menggesa dan mengajak tuan-tuan dan puan-puan untuk bersama-sama menunjukkan rasa kecintaan kita terhadap negara dengan mengibarkan jalur gemilang di setiap rumah-rumah kediaman, premis-premis perniagaan dan di lokasi-lokasi tertentu seperti di pasar-pasar dan sebagainya. Program nya udah belabuh kena 10 Ogos tu tadi nyentuk 31 Ogos tu ti bejalai mansa 33 pelilih menua di serata Sarawak, berengkah Kampung Teluk Melano, Pelilih Lundu datai ba Pelilih Lawas. Program sehari nya dikelai enggau pengawa nirika Jalur Gemilang ba laman Dewan Mesra Simunjan lalu ditangkan aula bejadika flag off penyereta konvoi KMKM 2022. Berita di Mukah. Chara betanam fertigasi chabi deka dikerembaika agi ngagai sitak Dun Telian udah pemujur program nya diatur raban nembiak PBP N57 Telian kenyau dua taun ke udah. Ku Kaban Kunsil Negeri Adun Telian, Royston Valentine, program nya deka mai raban nembiak ti ukai semina nanam chabi chara fertigasi aja tang mega bansa tanam ke bukai. Inilah hasil tuaian pertama fertigasi cili yang telah diusahakan oleh pemuda PBB N57 Telian di mana program ini telah dilaksanakan oleh pihak pemuda PBB negeri pada dua tahun yang lepas dan bermula pada awal tahun ini mereka telah memulakan usaha untuk menanam cili secara fertigasi dan ini adalah tuaian kali pertama difahamkan oleh saudara Edwin 75 kilogram untuk 400 polybag lah untuk tuaian kali pertama ini dan kita rasa cukup gembira di atas hasil yang telah diperolehi lah daripada program ini dan kita cukup berterima kasih kepada pihak Pergerakan Pemuda PB Negeri di atas usaha ini dan diharap selepas ini bagi saya sendiri kita akan kembangkan program ini kepada ranting-ranting dan di kampung-kampung di mana kita akan libatkan pemuda-pemuda yang ada agar mereka dapat terlibat di dalam pertanian inilah pertanian. Iya bejaku munyi nya maya nemuai ngagai Palan Fertigasi Mukah empai lama tu tadi. Nangkan ke nya Edwin Jokelin ke nanam chabi chara fertigasi main randau madah iya udah bulih 75 kilogram chabi kenyau ari ngereja pengawa nya bulan Mac taun tu tadi. Saya Edwin bin Jokelin ari Pemuda N57 Telian telah mengusahakan fertigasi cili bermula dari bulan 3 2022 sebanyak 400 polybag. 75 kilogram cili telah dituai. Hasil tuaian ini kami jualkan pada pemborong di Kuasa Mukah. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pemuda PBB N57 Telian atas usaha dalam memberi peluang untuk kami usahakan bersama Tegasi Cili. Dulu ari nya Royston dipebasa bejadika pengawa nyuaka kit dikena kus Quick Win ngaga gari lelaki ba Dewan Suara Mukah. Bejaku maya nya iya madahka diri nyukung amat program nya dipajakka nangkan ke tu ila ba tuju nyaup mensia mayuh lebih agi raban nembiak bisi penatai kediri. Kita lihat pelbagai aktiviti ataupun program daripada pihak kerajaan sama ada persekutuan dan ataupun state untuk membantu golongan-golongan muda kita, kira-kira ianya dari pelbagai latar belakang lah, kira-kira ianya dari ke masakan ke aktiviti-aktiviti lain yang boleh menyana income untuk diri kita sendiri dan seterusnya merupakan sosioekonomi masyarakat kita lah. Dan program seperti ini bagi saya ialah satu perkara yang perlu diteruskan pada masa depan. Sebab kalau kita lihat pelbagai peluang yang telah disediakan oleh kerajaan, kadang-kadang kita tidak melihat ianya sebagai satu peluang memasak sebenarnya. Ba pengawa nya mega Pegawai Kemas Sitak PGN Iba Matu madah tuju kus nya diatur dikena bedua penemu ngagai mensia mayuh lebih agi ba menua pesisir nempa jalai penatai pemisi. Kursus-kursus seperti ini yang pihak kami laksanakan, yang pihak Jabatan Kemas anjurkan, memang tujuan utamanya adalah untuk membantu masyarakat khasnya luar bandar. Jika kita lihat kursus ini kita laksanakan pada 11 hingga 13 Mei yang lalu, iaitu dilaksanakan secara selama 3 hari lah, dengan apa nama tu, didikan dan juga pengajaran daripada PM Pemaju Masyarakat kita sendiri, iaitu Puan Hajah Medina. Di mana program-program dan kursus seperti ini adalah objektif utamanya ialah dalam mewujudkan kesinambungan bidang kemahiran yang diperolehi di kelas pendidikan. Yang keduanya adalah untuk memperdayakan modal insan kumpulan sasar dalam bidang ekonomi. Yang pada kursnya belak kembuan tuju nyukap pengelandi ke endang udah di kembuan bala penyerta. Berita ngalih hari itu belak berkongsi ke pengawal rakyat di Mengeri Kuching. Nyikap dirinya berhari kebangsaan kena ke 31 Ogos tu. Udah 2 tahun nari besainya anda diintu bakal selama tahun tu sekali lagi rakyat mandang ke pengagir nganti. Penatai ujung bulan Ogos ke deka datai. Di mengeri Kuching udah mayuh endur dilagu enggau Jalur Gemilang beserimbai Hari Kebangsaan 2022 ti berambaika jaku Keluarga Malaysia Teguh Bersama. Pemerita UKAS bisi ngerandau beberapa iku bala mayuh betanyaka pengasai sereta penemu sida bekaul pengerami nya. Ba penemu Nur Shafidah, hari besai nya patut dikena ngenang bala bujang berani kelia ti berambunka nyawa ngulihka pengelantang menua. Kemerdekaan tu adalah satu benda yang patut kita bangga-banggakan lah. Sebab bukan mudah untuk kita mendapat satu kemerdekaan, hargai balik apa yang dah dipolah oleh orang-orang lama kita daripada penjuang-pejuang kita untuk dapatkan benda yang kita rasa paling susah lah. Merdekakan negara negeri kita pun. Kemudian negara dan yang paling penting merdekakan diri kita juga. Jangan sentiasa masih di tapuk lama lah. Buat semua warga Sarawak, kami walaupun bukan warga Sarawak sebenar, okay, dah 21 tahun kami di situ. Anak-anak pun di situ, kami ucapkan selamat Hari Kemerdekaan buat kita semua. Hargailah apa yang kita ada hari ini. Jangan kita sia-siakan sebab benda tu bukan mudah untuk kita hadapi. Nangkan kenya Muhammad Nordin Ibrahim, peranak asal Kelantan tang udah ngentap ke pendiau diri di Sarawak kenyau beberapa taun ke udah madah penemu merdeka mesti dikembuan tiap iku rayat lalu ngarap ke semua rayat ngasai ke pengelantang pengidup magang. Kami ataupun orang Kelantan, saya lah. Saya daripada Kelantan walaupun kami berhijrah ke Sarawak sudah beberapa tahun, tapi semangat kemerdekaan tetap ada dalam diri kami. Semoga kita semua rakyat Sarawak bebas dan merdeka daripada kemiskinan dan sama-sama kita mempengaruhi dalam era pemulihan COVID sekarang ni. Kita merdeka daripada COVID dan insyaAllah kita merdeka daripada kemiskinan. Selamat Hari Merdeka. Bapa nemu Nur Falin Adriana, genap ikut rakyat menua tu patut ngembuan bulan merdeka enggau ulah Malaysia sebilik. Okay, bagi kami as Sarawakian, kita patut sambut Hari Kemerdekaan tu sebab kita one Malaysian. Sebab masa sekolah kita dulu, masa kita sekolah dulu, kita ada belajar tentang hal kemerdekaan. So wajarlah untuk kita sambut kemerdekaan walaupun kita rakyat Sarawak. Selamat Hari Merdeka. Nak kata dulu edisi ngalih hari begulai aku Sima Tawil, berita kesili lagi tahu daripada dengan semua laman media UKAS yang kau bak portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. UKAS hashtag berkongsi penerang ke amat. Selamat ngalih hari.